El otro día estaba pensando que siempre que tengo un mejor amigo hombre, este mejor amigo, a los meses de establecer nuestra mejor amistad, encuentra una novia. Pero siempre encuentra novia. Y bueno, como que adiós Mary. Y yo como que hello darkness, my old friend. Arre. Bueno, si algún día tenés novio, lo vas a entender. No ese es el punto. Entonces, ¿estás celosa? No, yo estoy feliz de que ellos sean felices. Y yo, a mí me gusta estar sola. Pero el punto es que, ¿por qué soy un imán para las minas que están buenas, pero no para mí, sino para mis amigos? No tiene sentido. Y es un poco triste porque, bueno, no importa. Vamos a adoptar más gatos.